Puag thaum ub txiv huab tais qaum ntuj thiab txiv huab tais dab ntxwg nyoog nkawd txawm yog ob khwv tim khwv npawg uas sib hlub tshaj plaws li. Tiam sis dhau los tsis ntev tom qab no xwb ces txawm tshwm sim muaj ib txoj kev chim sij hawm xeeb thiaj li txawm tshwm sim muaj ib kob kev tsov rog uas loj heev li ua rau peb lub ntuj ntawm no muaj kev puas ntsuag loj kawg nkaus li. Tiam sis txoj kev sib ntaus sib tua ntawm no yeej tsis muaj tus yeej tus swb kiag li. Txij li thaum ntawd los ces tswv ntuj thiaj li tsim muaj ib txoj cai hais tias txwv tu nrho tsis pub tib neeg qaum ntuj thiab dab ntxwg nyoog muaj ib txoj kev sib hlub tau kiag li. Sij hawm twb nyob tau ntau txhiab xyoo tom qab no ces txawm nyob hauv nruab yeeb teb muaj cuaj txoj kev khaub hlab, yim txoj kev khaub lig, txoj kev uas peb noob neej ntiaj teb tus ntsuj tus plig mus thawj thiab thawj thwm. Tswv ntuj txawm tsim muaj ib lub vaj paj uas muaj lawm peb lub roob peb lub hav. Ces li ntawd txiv huab tais dab ntxwg nyoog txawm tso ib tug tib neeg lub npe hu ua Nkauj Yeeb Sua tuaj mus saib xyuas lub vaj paj ntawm no. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces txawm muaj ib tug tub qaum ntuj lub npe hu ua Tub Yeej Koob. Tub Yeej Koob txoj hauj lwm ces yuav los tos thiab xa tib neeg tus ntsuj tus plig mus thawj dua thiab. Tub Yeej Koob thiaj li niaj zaus tuaj mus dhau lub vaj paj ntawm no thiab Nkauj Yeeb Sua nkawd tau sib pom, nkawd thiaj li txawm muaj ib txoj kev sib hlub thiaj tsim muaj txoj kev hlub loj zuj zus tuaj. Thaum ntawd nkawd twb muaj txoj kev hlub loj zus lawm thiaj li mam ua rau teeb meem ntawd nws mus txog txiv huab tais qaum ntuj thiab txiv huab tais dab ntxwg nyoog nrog rau tswv ntuj thiab txhua tus tim tswv huv tib si. Thaum no lawv thiaj li tau muab nkawd rau txim kom yim tshoob ntuj ciam teb tsaus kom nkawd mus ib txhiab ib hlis tsis muaj hnub tau sib ntsib sib cuag ntxiv li. Nkauj Yeeb Sua thiab Tub Yeej Koob nkawd tus ntsuj tus plig thiaj li txawm ua dab ua